Nir malä kɛ nhiam kä naath tin liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ rɔ̱dan pal piny kɔ bi kɔn ruacdan ɛn ca nöŋ yɛ kɛ kui̱ Nuer Youth Union. Ci ɣän nɛn tin kɔn tin ci cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn kuäär jek kä Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba. Banɛ nɛmɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin lat kɔn kɛ dee kɛn kula cup gua̱thni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Liɛmɛ nath diaal ɣöö dee kɛn subscribe, mi ɛ ram mi kɛn channel mɛ ji̱kni wän kä cɛ jɛ ji̱ kɛn walɛ, der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, nɔmɔ der a thiec kiɛ lɛr mi dee wä kä nath tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Nuer Online. Ce̱tkɛ mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔn ɣöö tëëkɛ naath ti ci rɔ̱diɛn cuŋ kä Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö ci nɛy ti ciötkiɛn piny ti cikɛ pass kiɛ kɛ naath tin kɔn tin ca ji̱ kɛn ɣöö dee kä kuany kä dee kɛn ɛ nɛy tin kɔn in dee Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri dee kɛn kɛ bo̱th kɛ jɛ ruɔ̱n in bëë. Kä nath in kɔn ti ci rɔ̱diɛn cuŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl cɔalɛ Bo̱th Kuɔl Nyaŋ, rɛwdɛ Cuɔl Gony Gatluak, diɔ̱kdiɛn Nhial Thomas Tut, ŋuandiɛn Nyapal Thɔt Nyuɔn, dhiecdiɛn Wany Lam Tuɔr, bäkɛliɛn Wi̱i̱ Yual Pal Kun. Kä nɛy da̱ŋ bäkɛl ɛ ti ɛ kä nath in kɔn ti ci rɔ̱diɛn cuŋ kä Nuer Youth Union rɛy wec kä South Sudan. Bo̱th Kuɔl Nyaŋ ɛ jɛ ramdan ɛn jɛ ram nhiam, rɛwdɛ ɛ Cuɔl Gony Gatluak, diɔ̱kdiɛn ɛ Nhial Thomas Tut, ŋuandiɛn ɛ Nyapal Thɔt Nyuɔn, dhiecdiɛn ɛ Wany Lam Tuɔr, bäkɛliɛn ɛ Wi̱i̱ Yual Pal Kun. Kä nɛy ti̱ti̱ kiɛ nath ti̱ti̱ kä nath in kɔn tin ci rɔ̱diɛn cuŋ ɛn gua̱a̱th ɛmi. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä jɛn pec ɛmɛ, mɛn ca tha̱a̱ny nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl kä nath ɛ tɔ, kä nath in kɔn tin guic kɛ lat ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ kueny gui̱ni rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ kä 17 kä pay 12 ruɔ̱n 2023, ɛ wä nath kä ruɔ̱n 2024. Kä naath cuɔp kɛ bäkɛl ti kɛ naath tin kɔn tin ci nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn ɛ bo̱th kiɛ dee kɛn kua̱r kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Gua̱a̱th ɛmɛ, ala kä naath tin kɔn la voters kiɛ naath tin kɔn tin ci cuɔ̱ŋ kɛnɛ diaal a ti, ala voter tin ca gɔ̱a̱r piny kɛ naath cuɔp kɛ 241. Naath ti 241, ca lat ɣöö kɛ naath tin kɔn tin ca ciötkiɛn gɔ̱a̱r piny. Kä naath tin kɔn tin ci cuɔ̱ŋ, ce̱tkɛ Bo̱th Kuɔl Nyaŋ, nɛy tin kɔn tin ci cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ nɛy ti 60. Nɛy ti 60 ci kɛn kuany ni Bo̱th Kuɔl Nyaŋ, jɛ ramdan ala ram nhiam kiɛ ram ca moc kɛ naath cuɔp kɛ 60 kiɛ naath tin ci nhɔk ɣöö dee Bo̱th Kuɔl Nyaŋ dee ram la chairman kiɛ ram la kuäär Nuer Youth Union rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ram rɛwdɛ Cuɔl Gony Gatluak, ca kuany nɛy ti cuɔp kɛ 17. Nɛy ti cuɔp 17 ti kɛ nɛy tin kɔn ci nhɔk ɛn ɣöö dee Cuɔl Gony Gatluak dee ram kɛl kä naath tin kɔn ti dee Nuer Youth Union dee kɛn ɛ bo̱th kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bëë, ruɔ̱n 2024. Ram a diɔ̱ɔ̱kdiɛn Thomas Tut, Nhial Thomas Tut, jɛ ramdan ɛn ca kuany ɛ nɛy dhiec. Nɛy dhiec ɛ tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn tin ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nhial Thomas Tut. A lo̱ dee a jɛ ramdan ɛn dee kuäär dee jɛ kiɛ dee naath bo̱th dee ŋuɛ̈ni bo̱th bä kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Ram a dhiecdiɛn, ram a ŋuandiɛn ɛ Nyapal Thɔt Nyuɔn, ram ɛmɛ ɛ nyal kiɛ ciek. Cɛ ɣɔn ɣöö jɛn bä dee ram kɛl kä naath tin kɔn ti bi Nuer Youth Union bi kɛn ɛ bo̱th rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ca jɛ nhɔk ɛ nɛy ti cuɔp kɛ 34 tin ci cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Ram a dhiecdiɛn ɛ Wany Lam Tuɔr, Wany Lam Tuɔr ci naath ti cuɔp kɛ 56 ci kɛn a go̱r nɔ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Wany Lam Tuɔr, nɛy 56, a lo̱ leny Bo̱th Kuɔl Nyaŋ kɛ nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan dee kɛn pa̱a̱r. Ram a bäkɛliɛn ɛ Wi̱i̱ Yual Pal Kun, Wi̱i̱ Yual Pal Kun kɛ nɛy ti 57 ci cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl ɔ. Mi nyuuth ni ɣöö kamdɛ kɛnɛ Bo̱th Kuɔl Nyaŋ ɛ nɛy diɔ̱k kärɔ̱diɛn ɛ dee kɛ pa̱a̱r bä. Gua̱a̱th ɛmɛ mi kɔn kä undecided voters, nɛy tin kɔn tin kɛn kuany kiɛ tin kɛn nhɔk ɔ bikɛ kuany kä kɛn kua̱r da̱ŋ bäkɛl ɛ ti. Ca lat ɣöö nɛy dhiec ala kɛn diaal kɛ nɛy dhieec, kɛn nɛy dhieec ti wa kɛn kuany, kɛn naath tin kɔn tin ci kuany kä kua̱r da̱ŋ bäkɛl. Kɛn wa cikɛ cuɔ̱ŋ alo thilɛ mi ci kɛn lat. Ti mi cɔal invalid voters ɛ wa baŋ baŋ kä ram ɛ nhiam, ɛ la Both Kuɔl Nyaŋ ɛ 0, Cuɔl Gony Gatluak ɛ nɛy dhieec, ɛ baŋ bä, Nhial Thomas kɛ nɛy ŋuan, ɛ Nyapal Thɔn Nyuɔn kɛ nɛy rɛw, kä Wany Lam ram kɛl, kä Wi̱i̱ Yual Palkun ɛ baŋ kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä total voters kä naath tin kɔn tin ci vote cikɛ mɛn pay kɔn liŋ ɛ tämɛ. Ca lat ɣöö Both Kuɔl Nyaŋ cɛ 60, nɛy 60 cikɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl, Cuɔl Gony kɛ nɛy 17, Nhial Thomas nɛy 9, Nyapal Thɔn Nyuɔn nɛy 36, Wany Lam Tuɔr kɛ nɛy 57, Wi̱i̱ Yual Palkun kɛ nɛy 57. Lo nɛy ti cikɛ pa̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ, dhieec kɛnɛ bäkɛl, Wany Lam Tuɔr kɛnɛ Wi̱i̱ Yual Palkun cikɛ pa̱a̱r kɛ 57 kɛ 57 ɛ jɛn. Ala percentage diɛn, ala Both Kuɔl Nyaŋ tëëkɛ 65 percentage, kiɛ 65%, Cuɔl Gony inɔ kɛ 7%, Nhial Thomas Tut kɛ 3%, Nyapal Thɔn Nyuɔn kɛ 15%, Wany Lam Tuɔr kɛ nɛy 24%, Wany Lam Tuɔr kɛ 24, Wi̱i̱ Yual Palkun bä kɛ 24. Nɛy ti kɛ naath tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn cuŋ kɛ ɣöö dee kɛn kua̱r Nuääri kɛ gua̱a̱th in bëë. Gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛmɛ te kɔn kɛ agent ni, nɛy naath tin kɔn tin ci kulɛ tha̱a̱ny kiɛ gua̱a̱th dan lɛt ŋuanɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Michael Gatkok, Gatkek Joseph Baŋ, Nyatuel Col, Tut Tɔŋ Yik, Wi̱i̱ Yuarik, Anthony Puot, kɛ naath ti nɛy bäkɛl ti, Michael Gatkek or Gatkor, Joseph Baŋ, Nyatuel Col kɛ Tut Tɔŋ Yik, Wi̱i̱ Yuarik, kɛ Anthony Puot, kɛ naath tin kɔn tin ci tha̱a̱ny gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ca kuany kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 wä kä ruɔ̱n 2024, kiɛ cäŋ kä 17 kä pay 12 ruɔ̱n 2023. Kɛ naath ti kɔn tëë ci nɔmɔ ci kɛn ɛ guic, kä cɛ ro̱ŋ lɔcdiɛn ɣöö ca nɛy tin kɔn tin ca kuany ro̱ŋ kɛn kɛ ɣöö kɛ naath dee wee wä nhiam rɛy kuäärä kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Cikɛ ramdan cɔal ɛ Both Kuɔl Nyaŋ, jɛ ramdan ɛn ci kuäärä nhiam ciɛ jek kä Nuer Youth Union rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw, kiɛ rɛy wec kä Juba. Jɛn lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä naath tɔ kä naath tin kɔn tin ci tekɛ baŋ kiɛ jɛ ramdan ci tekɛ baŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn Both Kuɔl Nyaŋ ɛn ɣöö bɛ la ramdan ɛn bia kuäär duŋ Nuer Youth Union. Nɛy ti nɛ bäkɛl cikɛ rɔ cuŋ, ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee dunan dee rɛ cuŋ thi̱n. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.